Oke, selamat pagi teman-teman semuanya ya. Ini kembali lagi bersama saya di channel Angler and Hunter 2000. Oke, untuk pagi hari ini kita akan coba mancing lagi teman-teman. Kita akan mancing dasaran dan casting teman-teman ya. Untuk spotnya bisa teman-teman lihat. Ini spot di danau besar ya teman-teman. Target hari ini rencananya kita akan coba cari toman dengan gabus saja teman-teman ya. Oke, untuk teman-teman yang belum bergabung bersama saya di channel Angler and Hunter 2000, silakan untuk bergabung dengan cara like, comment, share, dan subscribe. Jangan lupa untuk menyalakan lonceng notifikasinya agar teman-teman tidak ketinggalan video-video menarik dari saya. Mantap teman-teman. Oke, semoga video hari ini bisa menghibur teman-teman semuanya, bisa strike toman besar dan gabus besar teman-teman. Mantap. Salam satu hobi. Lepas pula. Kunci. Lepas guys.